Yog no nyob zoo, yog kuv yuav qhia nej los siv txog ib lub program na, program nws siv kom yus tau nyiaj free free yom. Tab sis yog xab phob siv rau tab sis cov npawb las cuaj xwb yom. Nws muaj ib lub program nws yog lawv sau no yom, lawv sau tias no My Unitel yom, My Unitel lub no, My Unitel qhov no. Tab tab mas kuv lub kuv muaj lawm, yog tias nej tsis muaj nej nkag mus Play Store yom, nej nkag mus Play Store ces nej ntaus hais tias, nej ntaus tias tus M, My Unitel, ces nws tawm ntau lub tag zog tab sis tsis yog lub no, tawm ntau lub tag zog nej lwaj los no, lwaj los puag hauv qab no ces nws tawm lub no nej mas au no. Nej au no ces nej tiv tab yom, kuv lub mas kuv tiv tab tas yom, ces kuv pawj xaib xwb. Kuv pawj xaib ces nws nkag li no. Nws nkag no yom, tab sis mas kuv lub mas kuv pawj xaib, ces yog tias nej qhaub yom, kuv lub mas kuv pawj xaib os. Tab mas cov nej cov tsis tau siv nws muaj ib kab tias nej mus txog tias loo thab npias yom, nws muaj ib qho tias loo thab npias, ces nej nkag mus qab hauv loo thab npias hauv thiab. Ces nej txoj mus ces lawv saum tej ces sau nej tus lej xov tooj hauv ob tug hav phaj thiab yog ob tug kom nyuj yam yom. Nej nkag hauv ces thaum nej nkag mus rau hauv tas lawm ces nej tab rau lub xus npum nws xa no rau tus tuaj ces nej rov qab ntaus rau qhov ntawd poj ko ces nkag na ces nkag tau pov kab tib tab sis xab phob siv tau net thiaj li ua tau thiab yom. Nkag li no, vib thi xaib, vib thi xaib nws yooj yooj yim xwb na, vib thi xaib nws siv tau nej tau nyiaj dawb dawb free xwb nej tsis, yam tej thaum nej ho qhaj khawm nej tiab tsis muaj nyiaj yom, ces nej thiaj li tau xaib. Nws zoo no yom, koj saib kuv tso na, nws xav maj txog yog tias 10 megabyte, 100, 500, 200, 50, 100, 300, nws muaj ntau yom. Yog koj xav maj cov raug xov tooj no koj xov tooj thiab, saib kuv tso na, yog hais yus tso mas tej thaum kuj raug thaum kuj tsis raug thiab, saib kuv tso. Nws xav maj raug no, nws xav ib hnub lawv muab li 10 thib rau yus tso. 10 thib rau yus tso. Feem ntau mas nej qhuav pawj kiag lawv twb xa li 500 mas tuaj rau nej tus txiv. Tab sis nyob leej twg tuaj tso nws kuj tau ntau thiab, nws tau 500, 500. Tshuav ib npag na, npag no saib puas raug na. Xwb yog nws tas ib hnub ces npaum no xwb. Ces nws tawm no nws xav maj muaj npaum li cas ntau yam rau cov ntau yam thiab. No xwb yom, yooj yim xwb nej ua li no nej kuj tau nyiaj free siv cuag li yam nej ntaus lub app no los ces nej muaj feem txais 500 me lawm ces kuj yog ib qho yooj yim xwb. Ntawd peb mam sib ntsib rau lwm video, yog tias muaj qhov twg sib nkag siab nej ho share ham los yog sau ntawv rau kuv yom, kuv mam li qhia ntxiv rau nej, mam li tiv tab rau nej, thiab mam li qhia vib thi tiv tab rau nej. Yog tias nej tsis nkag siab yom, mam qhia vib thi tiv tab lub tshiab rau nej los kuj tau ib yam thiab. Li ntawd yog peb mam li los sib ntsib dua rau lwm video na.